أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou pe fer enn intervansion dan enn ler relativman difisil pou sosiete morisienn apre Maghrib. Me, inshallah, nou pou respekte 15 minit. Mesaz Islam pe done depi komie tan? Inevitab pou ena enn bann repetision. Me selman, Allah Taala dir dan Soura Az-Zariyat, verse 55, "وذكر", rapel, fer rapel. "فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Kar an verite, rapel, li profit bann dimoun ki ena iman. Hadith, dan Sunan An-Nasa'i, so version arab-angle, volim 1, paz 270, bab أين فرضت الصلاة. Bab vedir sapit, vedir laport, vedir egalman sapit. Sapit, ki kote namaz ti gagn so karakter obligatwar? Hadis nimero 453, nou dir sa bann ki pare detay, de mem ki nou pou kontign dir non bann narater, pou nou kapav rapel ki kantite serye letid hadis ete. Enn parmi bann letid, sinon letid, ki pas anba pli boukou verifikasion. أخبرنا, finn inform nou, Suleyman bin Daoud, sa enn dimoun, عن ابن وهب, deziem dimoun, قال, linn dir, أخبرني, inn inform mwa, Amr bin al-Harith, trwaziem, أن عبد ربه بن سعيد أخبره, katriem dimoun, أن البناني, sinkiem dimoun, حدثه عن أنس بن مالك. La, li ariv, apre sa, tou sa lasenn la, la, li ariv avek Anas bin Malik, رضي الله عنهم أجمعين. أن الصلوات, ki salat, bann namaz, فرضت, inn vinn faraz, بمكة, dan Makka. Gete tan ou mansionn Makka, tan ou tann Makka, ki bann referans ki vinn dan ou lespri, pou si apre sa, ou al laba oubien ou tande ki ena bann sime dezobeisans pe ouver partou. Sayyidina Ibn Abbas رضي الله عنهما, li kit Makka dan so lepok. Bann la dir, to kit Makka, enn landrwa kot enn dibien egal 100 000 dibien. Li dir, wi, mo kit enn landrwa kot enn dibien egal 100 000 dibien, mo pa pou res dan sa mem landrwa la, kot enn dimal osi pou egal otan. وأن ملكين, ki de anz, أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ti vinn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فذهبا به, zot inn pran li, zot inn ale. Pran li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إلى زمزم. Savedir kot pwi Zamzam. فشقا, literalman, zot inn ouver. بطنه, literalman, so vant, savedir so lapwatrinn. وأخرجا, e zot inn tir, sa de la touzour inn tir, حشوه, bann kiksoz ki ena andan, so bann andan. في طست من ذهب. Zot inn servi enn resipian, enn pla, enn bol, an or. فغسلاه بماء زمزم. E zot inn lav bann innards la, bann kiksoz andan lekor Nabi Karim, sa inn lav li avek dilo Zamzam. ثم, answit, كبسا, zot inn ranpli, جوفه, so andan, حكمة, avek lasazes, وعلما, e konesans. Konesans profitab. رواه النسائي. Enn hadis koumsa, oubien so konteni, nou'nn tande plizier fwa sa. Me letan ou reget li, plis ou gete, plis ou trouv profi sorti. Enn, ki namaz, salat, inn fer obligatwar. Pou enn dimoun viv, obligatwar ki li respire. Oubien li kapav reste san respire. Si ou met sa de la, obligatwar respire pou viv, obligatwar akonplir salat. E enn erer bann kafir, bann infidel, fode pa fer. Fode pa infidel krwar ki li pa responsab pou salat. Li responsab. So prev, selman nou ena tigit letan, so prev dan soura Muddathir. Letan pou dimann lezabitan de lanfer, ki finn amenn zot dan lanfer? Zot pou dir, لم نك من المصلين. Lezabitan de lanfer, nou pa ti pe fer namaz. ولم نك نطعم المسكين. Nou pa ti pe donn bann pov manze. وكنا نخوض مع الخائضين. Nou ti pe vir vire isi laba dan bann koze initil. Me ou dir, be kapav mousalman ki ti ena sa bann febles la, sa bann defo la. Me letan ou get sa ki swiv, ou trouve kafir sa. وكنا نكذب بيوم الدين. E nou ti pe demanti dernie zour, zour di zizman dernie. Me ki bann ki demanti dernie zour? Se bann kafir. Parski an verite, enn dimoun, imandar, pa imandar, li ne, li grandi, li bwar, li manze, li vwayaze, li marye, li gagn zanfan. Mousalman, pa mousalman, tou parey sa. Ena ki an bonn sante, ena ki malad, ena ki blese, ena ki fer aksidan. Parey. Me fode pa ki nou krwar ki kafir pena obligasion de lofis. Li obligatwar, li obligatwar pou lezabitan de later akonplir salat. De, nou remarke kouma narater, lasenn de narasion inn mansione. Mansionn dimoun la, mansionn non so fami, e defwa mansionn non so tribi. E si enn dimoun, seres par badinaz, linn koz manti, dan disiplinn hadith, pa pou aksepte li. Pa pou aksepte li ki li fer enn rapor. E osi difisil ki sa paret, osi hard ki sa kapav paret, pou dir pa aksepte nanye de li, parski linn deza koz manti. Ena papa alim, garson lor sime ilm. Papa la dir lasosiete, pa aksepte seki mo garson dir, parski li koz manti. Kapav lor enn badinaz, lor ninport ki ete. Nou pou trouve, sa li frap nou terib sa, ki Imam Bukhari, rahimahullah, ti al kolekte hadith. Bann la inn dir li, tel dimoun, tel landrwa ena hadith. Linn ale. Letan linn ale, linn trouv dimoun la. Dimoun la inn trouv li, dimoun la inn fer enn manier, inn fer li konpran ki, atann enn ti moman, mo koz ar ou, parski la mo bizin atrap mo seval. Pou li atrap so seval, li ena enn sak dan so lame, dan lekel li met lavwann, li met manze seval, li montre sa seval la, pou kouma seval la vini, li atrap seval la. Imam Bukhari, rahimahullah, letan li get sak la, sak la vid. Li dir, "Ou sak vid?" Li dir, "Wi, mo prezant sa seval la, li krwar ena manze ladan, li vini, mo atrap li." Imam Bukhari, rahimahullah, li, "Salam aleykoum," li ale. Mo pa kapav pran hadith ar twa ki to pe anbet enn seval. Savedir anbete la, li la, la, li dan ler. Be si to anbet mwa enn kou koumsa, be ki pou arive? E inn arive egalman ki li lor enn vwayaz, Imam Bukhari, rahimahullah, li lor enn vwayaz, li ena so larzan vwayaz ar li. Dan enn, nou apel li enn sak, enn portfey, enn bours. Enn dimoun, ena lespri harami, inn trouv sa ar li, inn anvi kokin sa. Lor bato. Linn dir responsab bato, kapitenn, sipa ki ete, mo'nn perdi enn sak, li donn so deskripsion koumsa, koumsa, koumsa. Letan li donn deskripsion la, Imam Bukhari, rahimahullah, trouve deskripsion se so sak, so bours, so portfey. Le responsab inn reyni tou bann dimoun pou dir, pou fouye, pou tcheke. Be, letan pou fouye, pou tcheke, pou trouv sa, avek Imam Bukhari, parski pou li sa. Li realiz sa, li zet sa dan lamer, avek so posesion tou. Letan reyni dimoun, fouye, fouye, refouye, fouye, refouye, dimoun la dir, "Non, refouye ar li, refouye ar li," pena. Dir boug la, be pena. Li pa kapav tini, letan lafouy fini. Li vinn dir Imam Bukhari, "Be to soz sa, to portfey sa, mo'nn fer lespri lor la, be kouma li pa ar twa?" Li dir, "Mo'nn zet li." Li dir, "To'nn zet li?" Li dir, "Wi, mo'nn zet li, ar so posesion tou." Li dir, "Be kifer to'nn zet li?" Li dir, "Me mo pe kolekte hadith, mwa. Si enn dout vini lor mwa, be ki pou reste? Pa pou res nanye." Zis nou pe dir, pou nou kone, parski Rasoul koze lor la. Pa les enn lepok vini kot enn dimoun asize, li dir, "Non, mo pran zis Koran, mwa." Hadith, li ena so rol, e so rol inportan. De anz, pa enn anz, pa trwa anz, de. Dan sazes Allah Taala, li anvoy de anz. E mansion fer, zot inn pran Rasoulullah, zot pa'nn dir Nabi Allah. Tou Rasoul Nabi, me tou Nabi pa Rasoul. Enn Nabi ki'nn gagn enn risala tanzib, enn mesaz, enn Rasoul. nou trouv egalman lapropte fizik e lapropte de lam. Lapropte fizik e lapropte de lam, e nou trouv loperasion fizik ki sa lepok la, 1400, apepre 50 bann ane de sela, bann dimoun ti kapav trouv difisil. Me pou nou, sa kan nou pe koze, inn ouver lapwatrinn enn dimoun, inn tir so leker, inn met deor, hein, e ena bann soz, ena bann zafer, bann tib, bann lavenn ki ti bouse, inn ranplase. Li enn kiksoz ki pe arive. De mem ki nou mansionn tablet, tablet nou aster la. Internet, tablet, e smartphone, et cetera. Nou trouv lemo tablet, nou kapav servi li pou Mousa alayhi salam depi so lepok. Ki ti al lor randevou avek Allah Taala, li retourne avek so tablet, li trouv bann dimoun inn ador le veau d'or, an koler, li zet tablet, li atrap latet so frer, li sakouye, et cetera. Apre so koler pase, li ramas so tablet, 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 tablet. Vokabiler. E bann la, bann de anz la, inn ranpli lestoma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam avek lasazes. De dernie mo ki nou trete, pou nou letan pe fini. Lasazes, se sirtou, dan baz lasazes, se ki sak kiksoz bizin dan so plas. Osi sinp ki sa. Kouma enn kiksoz pa dan so plas, fitna vini, afliksion vini, dezakor vini, tou vini. Pena pou fer disiplinn hard, et cetera, sa. Non. Sak kiksoz dan so plas. Sak kiksoz dan so ler. Letidian, si li respekte so timetable, be, li mars korek. Sportif, si li respekte so ler, nou dir, si li respekte so ler manze, li donn bon rezilta. Me ou get enn kikenn ki ena enn zout sportif inportan pou ale, 15 minit avan li pe manze, e lor la, li manz boukou, me ki rannman to pou ena? Sak kiksoz dan so plas, sak kiksoz dan so ler. Apre, nou trouv le dernie mo, inn ranpli li avek lasazes e konesans. Pa les ignorans pase. Pa res ignoran. Pou insi dir, pa les de zour al parey. Fer enn manier ki mardi, mo'nn gagn plis konesans ki mo ti ena lindi. Merkredi, plis ki mardi. Zedi, plis ki, li ale koumsa. Lakonesans. Parski sinon, san konesans, nou bizin rapel, hein? Einstein, nou pa pran li kom referans, nou. Me li dir, sak individi enn zeni. Lor nivo ki lemond inn pran li pou enn zeni, li. Li dir sak individi enn zeni. Selman, sakenn dan so disiplinn. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.